Mulungu alemekezeke. Tiyeni basi. Tinapeza zitindo zawo nkuzitsatira kumangosowa eti. Anali mmomo mchipululumo, koma zinatheka bwanji kuti wasiye kuti apulumuke? Kati tidala andisowekatu. Koma Muhammadi wanena kuti ofoka ndi amene apitawo. Kaya ndi ofoka, kaya ndi amphamvu, ayipitsabe mbiri yathu. Timapanga malonda achilungamo, timagulitsa malonda popanda chinyengo. Sitifuna ayipitse mbiri. Abisinia, amani, kodi paja umacheza ndi Najashi mfumu yawo? Inde mfumu. Ungakamunyengerere? Ndikhonza kukawatenga, ndiyesa. Abisinia. Weramuka mmari, palibe chomwe ungapemphe chomwe sindingakuchitire. Mkango wa Yuda, ndikusowa poyambira. Ndiwe mzanga, takamba, ukufuna chani kwenikweni? Akapolo ena ake athawa kwathuku, ali kuno. Akapolo? Inutu paja musayiwale, simmatibwezera akapolo anu akathawa. Koma mwa iwo muli amaliwongo ogalukira. Amaliwongo? Zikutheka bwanji? Sindinaziusidwe tino kumeneko. Ndi amaliwongo mchipembedzo. Inalipo nthawi pomwe zipembedzo zonse zinali zowukira, mitembo ya akapolo dziko lonse, pena paliponse. Koma Yesu Khristu monga m'busa, mizimu ya anthu ndiye nkhosa zake. Awa ndi Arabu omwe akanira chipembedzo cha makolo awo, akutsatira zinthu zopenga, akuti kaya ndi mtumiki kaya. Koma sindingawaponye tundende, sindinamve mbali yawo yayi. Eya, makosi awo omawo anyongedwa. Kodi simmawerama pamaso pa mtumiki wanu? Muhammad ndi munthu chabe, timagwadira kwa Mulungu yekha. Kodi zozizwitsa za Muhammadi zili kuti? Akanakhala mtumiki akanayatsa kumwamba ndi zozizwitsa. Zoonadi, Mulungu anawapatsa atumiki zozizwitsa zosiyanasiyana kuti anthu awaziwe. Chozizwitsa cha Muhammad ndi Kurani yoyera. Ah, buku chabe, buku lolembedwa ndi munthu osaphunzira, kunamizira Mulungu. Ndiganiza mfumu atopa ndi kukumverani. Zoonadi, buku lathu Mulungu anatumiza moto kwa ophunzira kuti athe kulankhula ziyankhulo zosiyanasiyana zomwe sanali kuzidziwa ngakhale mkale konse. Sindikukhulupirira kuti zimenezi zingachitike mnyengo zino. Ndakumvani zomwe mwakamba, ndi zopanda nzeru. Pomwe timazunzika ku Makka, Muhammad anatiuza kuti tipite ku Abisinia, mdziko la mfumu yabwino komwe aliyense salakwilidwa. Ah, zomwe akuti kuzunzikazo ndi chilango cha chilungamo, ndiye iwowa. Mtumiki wanu anakutumizani kwa ine chifukwa chiyani? Chifukwa inu mumakhulupirira m'buku la Mulungu mmodzi yekha, momwenso ife tichitira. Anatitumiza kwa inu chifukwa amadziwa kuti kwa inu tidzatetezedwa. Musazitayitse nthawi kwamverawa. Andipasa mpata kuti ndiwamve amwene. Tapitirizani. Kwa zakazaka takhala tikupembedza mitengo, miyala, zowumba zopanga tokha. Tidali ndi malamulo apa dziko lapansi lokha. Tidalibe malamulo akumwamba. Olemera amapondereza osauka. Chisoni choti munthu azuse mnzake pamene akugwa, izi iwo amadana nazo, amati ndikuswa malamulo. Lero pothesa izi kwadza munthu yemwe Mulungu wamusankha, ndipo pa zimenezo takhulupirira. Talongosola bwino. Ndikukamba za mtumiki wa Mulungu Muhammad. Amatiphunzitsa kuti tipembeze Mulungu mmodzi, tinene chilungamo, tikonde anzathu momwe ifenso tizikondera, tichite ntchito zachifundo, ngakhale kumwetulira kokhaso ndi ntchito yachifundo imeneyo, kuteteza azimayi kunkhanza, kusamalira amasiye, komanso kusiya kupembeza milungu ya mitengo ndi miyala. Sindingalole kumva kunyoza milungu chotere. Ife ndi anthu ozindikira. Kutchula milungu yathu mitengo kapena miyala ndi umphuli chabe. Sitipembedza zowumba, koma mzimu omwe muli mchowumbapo. Ndikuziwa kuti mafano ndi ovuta kuwamvetsa nthawi zina. Zikomo. Tsono ndiloleni ndimufunse nkhani zokhuza amayi. Mulungu adalenga mkazi kukhala mnzake wa mwamuna. Ndi osiyana mchilengedwe, koma pamaso pa Mulungu ndi chimodzimodzi. Ndiofanana. Timawagula, kuwaveka, kuwadyetsa, kuwagwiritsa ntchito nkuwataya. Akazi angafane ndife. Mulungu adalenga munthu kuchokera kwa mwamuna mmodzi ndi mkazi mmodzi. Amr, lemekeza amayi popeza ndi omwe anakubala. Chifukwa chani milungu yanu 300 ili pakamwa yasa pomwe Mulungu mmodzi akulankhula bwino? Mulungu adayankhulapo kale zimenezi kudzera kwa Abrahamu, Nowa, Mose komanso Yesu Khristu. Nchifukwa chani tikudana nazo lero kuti Mulungu akulankhula nafe kudzera kwa Muhammad? Mayina amenewa iwe udawadziwira kuti? Alimo mu Qur'an. Ndikumudziwa Muhammadi, anali olisha nkhosa, wamasiye, wachabechabe. Tidamuziwa ife Yesu Khristu kuti ankapala matabwa. Zokamba za Yesu ndi Muhammad zili ngati kuwala kuwiri kuchokera ku nyali imodzi. Akukunamizani, amankana Yesu, ati mmapembedza milungu itatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mmati chani kodi zokhuza Yesu Khristu? Amati Mulungu sangakhale ndi mwana, Khristu si mwana wa Mulungu. Tandiuzeni zokhuza Yesu. Timanena zomwe anatiuza mtumiki wathu. Mulungu anayika mzimu mwana mwali wosakhuzidwa dzina lake Mariya, nakhala ndi pakati pa Yesu mtumiki wa Mulungu. Mwamvatu akuti ndi mtumiki wa Mulungu, osati mwana, osati mwana. Kodi bukhu lanu, Kurani yanuyi, imatinji zakubadwa kwa Yesu? Mungandilole kuti ndilakatule mawuwo? Tayandikira pang'ono. Mdzina la Mulungu wachifundo wachisoni chosatha. Ndipo mtchule Mariya m'bukuli, pamene adazipatula kwa anthu akubanja lake ndi kupita kumalo apayekha kumbali ya kummawa, ndipo adazisekereza kwa iwo. Choncho tidatuma mngelo wathu kwa iye, yemwe adazifanizira monga munthu weniweni. Mariya adati, ndikuzitchinjiriza kwa Mulungu mwini chifundo chambiri kwa iwe. Ngati iwe umaopa Mulungu, ndisiye ndekha, usandiyandikire. Mngelo uja adati, ine ndine mthenga wa mbuye wako, ndaza zakupasa uthenga wabwino oti ukhala ndi mwana wamwamuna woyera. Mariya adati, ndingakhale bwanji ndi mwana pomwe sindinakhuzidwe ndi mwamuna aliyense, ndipo ine sindili wachiwerewere? Mngelo uja adati, ndi momwemo mbuye wako akuti zimenezo kwa ine ndi zopepuka, ndipo timchita iye kukhala chizindikiro chozizwitsa kwa anthu ndi madalitso ochokera kwa ife, ndipo ichi ndi chinthu chimene chidalamulidwa kale. Kusiyana kwa inu ndi ife ndikochepa kuposa kanzere ndi kulemba apaka. Ngakhale ndi phiri la golide sindingakupaseni anthu. Mutha kukhala ku Abisinia kuno mwaufulu. Mulungu azakhale nanunso mukazamabwerera. Sosaloleka. Muhammadi akusokoneza ngakhale maubale athu ndi m'maiko ena. Chabwino, asanduka obwera kuli kwawo komwe amene Abu Talib awamusasatitsa. Chabwino, tinthamangitsa malume akewo ndi zidzukulu wako komwe limodzi. Zoona, muchita bwino pamene palimodzi ndi banja lake lonse timpirikitsa, tiwachotsa pakati pathu anthu amenewa. Osapanga naye malonda, asakhale ndi malo, asakhale ndi pogona, asapeze mkazi woti akwatire mpaka atasiya zawozo. Athamangiseni. Awa anali masiku owawisa m'moyo wa Muhammadi. Kwa zaka 3 anavutika ndi njala, ludzu komanso zowawisa za mchipululu. Mavuto adawonjezereka pomwe Khadija mkazi wake kwa zaka 24 adamwalira, pomwe Abu Talib omwe ankamuteteza adamwaliranso. Pakufa Abu Talib anayesetsa kuyanjanisa Makka ndi Muhammad. Sanafune zambiri kwa inu, liwu limodzi lokha, Mulungu mmodzi. Likadangokhala liwu limodzi lokha tikadampatsa ngakhale mawu 10, koma liwu lomwe akufunalo likunyazisa milungu yathu yonse. Inu mmaopa ngakhale kungomumva chabe. Atamwalira amalume ake Muhammad adalibiretu chitetezo. Moyo wake udali pa chiopsezo ku Makka. Adatengana ndi mwana wake Zaid kunka ku Taif. Ankafuna kuti akaloledwe kulalika. Ana komanso zisilu za ku Taif adalamulidwa kuti amugende. Muhammad analicha siku ili lowawitsa pa umoyo wake. Kenaka pomwe zinkaoneka ngati zake zada, moyo wake udasintha. Anthu olemera ochokera ku Yathrib ananza nakumana naye pa miyala ya Kaaba ndi kumupempha kuti akhale nkhala pakati wawo, poti anali ndi chinkulirano komanso nkhondo pakati pawo. Muhammad anavomera, koma anawuza kuti akhulupirire mwa Mulungu mmodzi. Imvani, tikalumbira apa tikudziwa totofa walo yanzathu. Dikirani, kulumbira uku ndi nkhondo, tidana ndi abale athu, milungu yathu tisandutsa nkhuni. Limene ndine tanthauzo la panganoli, palibe kubwerera mbuyo, poti Muhammad zona ndi mtumiki wa Mulungu yemwe adalonjezedwa ndi Ayuda kalekale. Choncho ngati pali wina ali ndi chikayiko achokeretu. Ndipo ngati simukayika, nenani zomwe ndinanene panopazi. Ndikuzipereka kwa Mulungu mmodzi yekha, ndipo iwe Muhammad ndi mtumiki wa Mulungu. Ali ndi ife ndipo ife tili ndi iye. Abwerese omusatira ake, abale ake kwathu ku Madina. Uwu ndiye ulendo omwe unasintha mbiri ya dziko. Hijra, ulendo wa ku Madina, anthu okwanira 70 okha anagawana magulu angapo kuyenda ulendo okwana mamailosi 250,000 mchipululu. Unali ulendo wosayiwalika, ulendo wa zipatso zabwino kumbiri ndi tsogolo la Chisilamu. Ichinso chinali chiyambi cha kalendala ya Chisilamu, pomwe dzina loti Yathriba linasinthidwa kukhala kuti Madina. Pofuna kuonetsetsa kuti otsatira ake onse awomboka kunka ku Madina, Muhammad adasalira ku Makka komwe kunali kuyika moyo wake pachiswe. Muhammad mpaka wakhala mzika tsopano, walandira mzinda, wagwirizana ndi mizinda. Ndipo iwe Salo, amene ukudzitcha mfumu ya ku Madina, wavulidwa ufumu wako dzulodzuloli uli mtulo. Uzimvera chisoni wekha Abu Sufyan, poti nthawi zonse kumapita kumalonda ku Syria uzidutsira mu mzinda omwe akukhala Muhammad. Ali pakhosi pako, tingonena choncho. Ndiye ufuna upange chani tsopano? Ndingodikira basi. Nthawi yayitali bwanji? Mpaka anthu nonse aku Arabia mudzamuthamangitse. Ndiye udzidikira chani? Ndizidikira kudzalandira uthenga wake, koma sindingampatse ufulu wanga wachibadwidwe, sindingampatse. Koma Madina ikhoza kusintha ndithu. Umene ndi ukamberembere umatchedwa ukamberembere wabwino. Mfumu Selo kugwetsa chipumi chake pansi kasanu pasiku. Sindikukhulupirira. Sikuyenera. Sono tipange zomwe tinapangana poyamba, tiphe Muhammad. Bwerani muone ukadaulo umadza kapa kochitachita zinthu. Anyamata asanu ndi awiri ochokera mabanja osiyanasiyana, mwana wanga mmommo, adzamulasa pamodzi. Ngati tchimo lichitidwa ndi gulu, mungathe kusanthula olakwa? Ndimangoganiza. Sinditenga maganizo amenewo. Muhammad si munthu wamba yayi. Maganizidwe ake, mawu ake, koma ndi nzeru yabwinotu komanso yomaliziratu. Zoona Ali kufuna kufera Muhammad? Kodi tikulimbana ndi ndani kwenikweni? Sangafike patali, tachera paliponse, asakeni mchipululu. Yemwe angamugwire Muhammad alandira ngamira zokwana 1,000, ngakhale mutu wake wokha. Asakeni onse atatu, Muhammad, Abubakari ndi Ulukatu omulondolera njira. Nchiyani chimenecho? Singamira zodya sipo. Zimbabwe ndi zachitawuni. Mukutani apo? Olondola njira akumpoto ndi omwe amaziwa kulondola, osati ine. Kodi mukulowera chakuzamba? Ndi mazuwa luso langa dene. Akuti umatha kulondola mbalame pongonunkhiza mpweya. Timutsatire. Mmenemo muli ndani mmenemo? Muhammad tuluka. Muhammad tuluka, tikufuna tikutenge wa moyo. Muhammad tuluka. Sakakhale mmenemo. Kangaudera unani? Komanso njiwa sizikadamanga chitsa. Tikadapanda kuamvera awa, tikadapita chakumpoto kuja. Tiyeni pompano, nthawi ikadalipo tiwapeza. Kangaude ndiye mwadapulumutsa moyo wa mtumiki Muhammad, koma sadali munthu oyenera kufa nthawi imeneyo. Ndipo ku Madina anthu adayembekezera kubwera kwake mwa mantha ndi kudandaula kuti iye ayenda bwanji. Akuoneka? Ayi ndithu palibe. Sindikudziwa zikhala bwanji. Munthu sangapulumuke ndi dzuwa lotere. Awo! Ndawaona. Inde, awo! Kukabisala pali chomwe ndifuna ndipange pamenepo. Takulandirani ku Medina mtumiki, mzinda wodalitsika, mzinda wanu mtumiki wa Mulungu. Muzikhala ndine mtumiki wa Mulungu, ndi nyumba yabwino mzinda wonse uno. Ndizakondwera kukusungani kunyumba kwanga. Chete chonde, mtumiki angasankhe bwanji pakati pa anthu nonsenu? Pomwe Mulungu atalondola ngamira yake, pomwepo adzamanga nyumba yake. Tagwirizana timaswakhazwa ngamira yake, ndipo pomwe tagwadepo nyumba ya mtumiki ikhala pompo. Ni momwemo, ni momwemo, ni momwemo. Vuto. Munthu ochenjera amene kusankha kwa ngamira palibe angakwiye nako yayi. Apa ndipo omwe timange nyumba ya mtumiki. Pokumanirana pathu malo opempherera oyamba, mzikiti oyamba wa Chisilamu pano. Mtumiki wa Mulungu kunyamula zidina. Taona ukugwira ntchito mwakalavulagaga. Chonde pita kapume, ntchito tigwira ndi ife. Taonani anakatenganso zina eti. Iye amati ntchito ndi mapemphero. Komatu ali ndi zaka 53. Nanga inu muli ndi zaka zingati? Chinthu chimodzi chikusowa, mwina belu loyitanira anthu. Akhristu amaliza belu. Bwanji tipeze lipenga ngati Ayuda kapena ng'oma? Ng'oma ili ni mwazi wambiri. Bwanji tiyese mawu a munthu monga mwa maloto a Umar ibn al-Khattab. Mtumiki wavomereza? Ndiye upange ndiwe Bilali. Ine? Uli ndi mawu abwino, agwiritse ntchito. Kakwere apo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Abale anga, lero lino munthu wa ku Madina akumbatana ndi munthu wa ku Maka kufalitsa chikondi. Chonde akumbatireni oyandikana nawo mwaubale. Ndatopa ndi kudzora thukuta la akapolo ine. Werenganizi angokamba zakumwamba basi. Mwana wanga ali kuti? Akupemphera ngati hachi. Chikuotcha manja? Tikapanda kuchotcha, chitotchera nyumba yathu ndithu. Akupanga malamulo ngati mfumu. Akuti ubale mchisilamu uposa ubale wawo ubadwa nawo banja limodzi. Chiyani? Nsilamu ndi nsilamu pa ubale? Anthu asokonekera nazo izi. Tisalole kuti izi zichitike kwa anthu akwathu kuno. Vuto lili apa. Kufanana. Munthu aliyense nchimodzimodzi ndi nzake. Mona tsono zomwe akunena. Ayuda ndi Akhristu ndi afulu ofanana ndi Asilamu. Ayuda omwe ali ogwirizana bwino adzatetezedwa. Azimayi ndi ufulu otenga chuma. Ufulu kenako apereka ufulu kwa ngamira. Chazipatsa. Ati ngamira isasenze katundu wambiri. Akusintha mzinda. Mzinda wanga. Tsoka kwa iye. Watilanda ana athu. Kulanda tsogolo lathu. Za maufulu zakezo nzosokonekera. Ayi. Ulendo uno titenga kalikonse komwe anasiya ku Maka. Zovala zawo, nyumba zawo, siliva wawo, sitiwasiyira kanthu. Tiwononga. Anzanga imvanizi. Ndi nkhani kuchokera ku Maka. Kalikonse mudasiya kalandidwa. Kalikonse ndikuti sitolo ya Abubakar, nyumba ya mtumiki zagulitsidwa. Makapu onse, tinyangwira tanu tonse, chilichonse mmadalira chaponyedwa pa msika. Ndinu anthu opanda kanthu. Simungamenyera ufulu pa zinthu zanu kodi? Akukamba za ndewu ndani? Nanga mungandaninso Hamza? Mtumiki akatiuza kuti timenye nkhondo timenya. Pano atiuza kuti bata. Chabwino. Tikuonera ndi bata lanulo. Ngati mutasale ndi kanthu. Pitirizani kugwira ntchito. Tiyenera tidziteteze. Iwe mtumiki wa Mulungu amakutonza, kukunyogodola, koma sitipanga kanthu. Inde sitidziwa nkhondo. Iwo amatsogozedwa ndi njiru, koma ife atitsogolera ndi Mulungu. Ndikudziwa bwino kuti umadana ndi nkhondo, koma tikuyenera kumenyana nawo. Atibera katundu, apita naye ku Damasiko, kutidutsamo muno. Ndikuti mu dzina la Mulungu abwenze. Pepani ndinapsa mtima. Mutu wanga ukuwawa. Chonde, tiyeni tibwenzere.